Ilôn nak peugah bak droeneuh Abusyik kan. Meunyoe ulama su', nyan neucaci laju. Nyan ilôn setuju. Sabab jih imita abu ngon pulo agama. Meunyoe Abusyik pih neubi keuseumpatan, neubi peuluang keu lôn untuk lôn lakukan mediasi ateueh nama droeneuh, lôn siap untuk melakukannya. Terhadap lhèe droe ulama-ulama nyang na di Bireuen nyang kureueng serasi deungon droeneuh. Tapi meunyoe ureueng-ureueng laén kan, miseue neuyue mediasi antara droeneuh ngon Pang Tibang, ngon pengkhianat perjuangan, ngon para koruptor yang pernah bermasalah, nyan ilôn dak lôn tem pih payah lôn seumayang sunat istikharah lé meulhèe buleuen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La nabiyya ba'dah. Nyoe judul nyang lôn peugah malam nyoe adalah pakon Abusyik ipeugah ka maté. Jadi, video nyoe lôn tujukan kepada Abusyik. Jadi, mudah-mudahan Abusyik neusambot secara positif. Karena suasana nyoe dalam suasana uroe raya, maka lôn ucapkan, "Taqabbalallahu minna wa minkum." Geutanyoe saling berdoa supaya amal ibadah lôn seulama nyoe geuteurimong di Allah Subhanahu wa Taala, dan amal ibadah Abusyik seulama puasa pih beugeuteurimong di Allah Subhanahu wa Taala. Meunoe Abusyik, lôn peugisa bak judul, pakon ureueng ipeugét video, disebar informasi bahwa Abusyik ka maté. Nyoe lôn kalon Abusyik kan, ureueng kon beungéh hai. Nyang peurtama meunoe lé. Nyang peurtama meunoe. Dalam keuyakinan sebagian ureueng di Aceh bahwa meunyoe ureueng tapeugah ka maté, nyan biasa panyang umu. Meunyoe ureueng sakét tapeugah sehat, biasa nyan meunyoe ureueng sakét tapeugah sehat, nyan biasa kon sehat meutamah sakét. Ho nyan na aneuk miet meusti geutingkue lé mak lam seulingku. Putéh tari tumbon, terus sidroe ureueng geukheun ma that tari sinyak rot, beungéh mai. Nyan na keuyakinan sakét, tapi nyan keuyakinan nyang keuliru nyang lagèe nyan. Tapi meunoe, saboh teuk, pakon Abusyik ipeugah, ipeugét video ureueng ipeugah Abusyik ka maté, kan? Nyang isebarkan informasi Abusyik hana lé ka maté. Nyan seubeunajih meunoe, teuh lôn kalon Abusyik ka lôn simak ureueng nyoe dalam keuhidupan sehari-hari, kan? Nyan, uban Abusyik sibuleuen atau 2 buleuen hana leumah bak video, ureueng rindu. Maka ipeugah teuk, "Abusyik ka maté, Abusyik ka maté," supaya Abusyik muncul. Jadi, watèe Abusyik neupeugah haba, ureueng ka seunang, ka galak. Jadi, kon beungéh Abusyik. Ilôn amati kan, watèe Abusyik ipeugah ka maté, nyan supaya Abusyik muncul lewat video. Jadi, ureueng na saboh keurinduan, galak ideungoe haba droeneuh, kan? Jadi, pakon, nyoe lôn kalon nyoe hasil lôn monitor. Jadi, maka oleh karenanya, na ureueng nyang geuanggap bahwa karena nyang neupeugah droeneuh nyan na nyang beutôi, maka jih ureueng rindu deungon haba droe. Maka jih meunoe. Cuma meunoe nyang kadang-kadang meunoe, na cit eunteuk ureueng nyang meurasa risih watèe geudeungoe tatkala neuhujat padum-padum droe ulama. Tapi nyan terlepas penilaian ureueng maséng-maséng. Tapi meunoe ilôn nak peugah bak droeneuh Abusyik kan. Meunyoe ulama su', nyan neucaci laju. Nyan ilôn setuju. Sabab jih imita abu ngon pulo agama. Tapi meunyoe ulama gét pewaréh Nabi, nyan bèk neucaci geubi beuncana. Jadi ulama sama-sama ka tapahami, nyan na dua macam. Kemudian, watèe Abusyik neupeugah haba, nyoe teubuka mata ureueng. Ureueng teubuka mata, ureueng teubuka geulinyueng, oh nyan teubuka até, sehingga ureueng hana lé geubangon keuyakinan deungon taklid dan fanatisme. Jadi, meunyoe lôn simak, droeneuh seulama nyoe ka neupeugoe ureueng teungoh-teungoh. Jadi, supaya bisa geuteumpatkan sesuatu, pat teuh geuteumpatkan. Jadi, ureueng bèk lé taklid, bèk lé na fanatisme. Cuman meunoe, lôn kalon Abusyik kan. Bak droeneuh na dua boh hal. Nyan meunyoe salah, salah lôn cok keusimpulan. Jadi, berdasarkan pengetahuan yang lôn miliki, droeneuh adalah ureuëng nyang sangat militan. Ilôn simak haba neuh kan, oh nyan gaya droeneuh, oh nyan watée neupeugah haba, oh neucok keusimpulan. Sehingga lôn cok keusimpulan ilôn, droeneuh Abusyik ureuëng nyang sangat militan. Droeneuh ureuëng nyang punya ideologi nyang sangat kuat. Artinya punya prinsip. Sebenarnya Abusyik kan, ureuëng-ureuëng nyang lagée droeneuh peureulée di Aceh meusiploh droe. Meunyoe na ureuëng di Aceh meusiploh droe lagée droeneuh, nyan tapeugét video, tasurak-surak pancuri APBK, pancuri APBD. Mangat ka neukalon dalam kehidupan Aceh begitu makmu, cukup jai dana otonomi khusus, tapi bisa deuk ureuëng. Bisa iteumeung ranking terburuk di Sumatera karena kemiskinan. Nyoe kan karena le that ureuëng nyang disalahgunakan dana otonomi khusus, dana APBD, dana APBK. Maka jih peureulée ureuëng-ureuëng nyang militan, peureulée ureuëng-ureuëng nyang punya semangat juang nyang tinggi, punya idealis nyang kuat. Kemudian selanjut jih, Abusyik kan, nyoe nyang sangat penting nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh. Nyoe suasana geutanyoe suasana uroe raya. Jadi meunyoe kheun geutanyoe ureuëng Aceh, uroe raya nyoe uroe gét, buleuen gét. Nyang seulama nyoe lôn ikuti video droeneuh, droeneuh na beuseuturu. Arti jih meunoe, ada ketidaksamaan pemahaman dengan padum-padum droe Abu nyang na di inoe nyang na di Aceh. Cuma meunoe ilôn kalon meunoe. Bék sampai meunoe kan. Bék sampai meunoe, ban karu geutanyoe ureuëng Aceh, trok Jawa jak peugét. Meunan cit, ban karu Aceh ngon Jawa, trok kafé jak peugét. Padahai tanyoe sama-sama tapahami ureuëng Islam nyoe adalah bisa membawa rahmatan lil alamin dalam kehidupan. Cuma meunoe Abusyik kan, lôn na saran. Saran lôn nyoe meunoe. Hanyoe lakée meuáh cit bak droeneuh lé Abusyik kan, bék teusinggung droeneuh, bék beungéh kan. Ilôn nyang ingin lôn peugah nyoe meunoe. Nyang menyangkut dengan ulama-ulama nyang ka lanjut usia. Na padum-padum droe nyang na di Kabupaten Bireuen. Nyang maksud lôn meunoe, Abusyik, bék lé neukritisi kan. Cuman lôn berharap Abusyik neumita sidroe ureuëng untuk melakukan mediasi. Na pertemuan nyoe bék lé neukalon soe salah, bék lé neukalon soe mulai, bék lé neukalon pakiban kasus. Ina istilah meunoe kan, siapa yang mulai, siapa yang mengakhiri. Kheun awak nyoe, keu tanyoe bék lé meunan kan. Jadi meunoe. Jadi, prinsip geutanyoe, lôn berharap sesuai dengan pandangan Islam, siapa pun yang salah, tapi bukan itu yang peureulée lôn peugah, adalah orang yang duluan meminta maaf, itu orang yang paling baik di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi meunoe, bacut teuk pih lôn peugah kan, meunyoe deungon tu kan, deungon Abu Mudi, deungon Walid Nuh, sebenarnya lôn cukup yakin gobnyan memiliki sifat pemaaf yang cukup tinggi. Yang pertama dalam kategori ulama, kemudian yang kedua dalam kategori orang yang berilmu, yang kelhée dalam kategori gobnyan-gobnyan nyan mandum adalah ureuëng-ureuëng nyang ka cukup dewasa, ka lé dewasa, ka cukup tuha, ka sangat memahami persoalan yang sering timbul dalam kehidupan. Jadi, meunyoe takalon, sifat keumaafan bak ureuëng nyan cukup tinggi. Maka oleh karenanya, lewat uroe gét, buleuen gét, lôn berharap sangat keu Abusyik, neumita sidroe mediasi untuk bisa meurumpok ngon ureuëng nyan, untuk menjalin kembali ukhuwah Islamiyah. Karena pakon? Karena ilôn teuingat lôn dalam surah Al-Hujurat geupeugah di Allah Subhanahu wa Taala, "Innamal mu'minuna ikhwatun." Sesungguhnya ureuëng mukmin itu bersaudara. "Fa aslihu baina akhawaikum." Apabila na berselisih, yue damaikan. Lheueh na perdamaian, yue takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. "Wattaqullah," bertakwalah kamu kepada Allah. "La'allakum turhamun," mudah-mudahan akan geubri rahmat di Allah Subhanahu wa Taala. Maka lôn berharap Abusyik neusetujui beuna ureuëng sidroe nyang neutunyok lé droeneuh untuk bisa melakukan mediasi supaya tidak ada lagi perbedaan-perbedaan untuk masa yang akan datang. Hai mungkin noe dalam kebiasaan geutanyoe ureuëng Aceh, geutanyoe leubeh muda, talakée meuáh bak ureuëng tuha mungkin leubeh lazim nyang lagée nyan. Jadi bék lé neukalon Abu Syik, soe mulai, soe nyang mengakhiri, soe nyang phon, soe nyang salah. Tetapi nyang takalon uroe nyoe adalah karena tatkala geutanyoe saling memaafkan, di situlah ada rahmat dan kenikmatan yang geuberikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Bék meunoe na. Idong teuingat lôn kan geupeugah-peugah ureuëng tuha jameun-jameun na imeukab rimueng ngon singa lam uteuen. Nyan bisa-bisa mandua maté, meunyoe kon maté saboh maté mandua. Nah, sementara binatang-binatang laén jeuet keu sebagai tontonan, tidak pernah peduli apapun. Jadi bék sampai lagée nyan kehidupan. Jadi maka jih lôn kalon meunoe kan, lôn ingin, Abu Syik. Meunyoe Abu Syik pih neubi kesempatan, neubi peluang keu lôn untuk lôn lakukan mediasi ateueh nama droeneuh, lôn siap untuk melakukannya. Terhadap lhée droe ulama-ulama nyang na di Bireuen nyang kureueng serasi deungon droeneuh. Tapi meunyoe ureuëng-ureuëng laén kan, miseue neuyue mediasi antara droeneuh ngon Pang Tibang, ngon pengkhianat perjuangan, ngon para koruptor yang pernah bermasalah, nyan ilôn dak lôn tem pih payah lôn seumayang sunat istikharah lé meulhée buleuen. Jadi nyoe keuh harapan lôn kan, karena nyoe uroe gét, buleuen gét kan, supaya Abu Syik bisa menyambut dengan gét, dengan positif, dengan lembut. Dan lôn berharap Abu Syik bék neubalah dengan video dan geutanyoe bisa terkomunikasi dengan media laén untuk menyelesaikan persoalan nyoe meunyoe Abu Syik berkenan. Lôn berharap dan lôn berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala supaya Abu Syik siap untuk menerima saran lôn nyoe. Karena nyoe lôn kalon bermanfaat. Dan Abu Syik sebenarnya sangat diharapkan untuk na di Aceh. Lagée haba lôn peugah meunoe kan, sebab uroe nyoe payah tamita di Aceh ureuëng nyang militan, ureuëng nyang punya idealis. Jadi mudah-mudahan bak droeneuh nyan na, supaya kehadiran droeneuh di Aceh nyoe kan, itu bermanfaat bagi ureuëng Aceh. Ha, jadi teuntée supaya bisa lebih mulus, nyang keuh antara laén tabangun komunikasi yang indah lagée masa-masa sebelumnya. Jadi mudah-mudahan nyang lôn sampaikan nyoe beugeuridai di Allah Subhanahu wa Taala, beuna hikmah, beuna manfaat untuk lôn, untuk droeneuh dan untuk masyarakat Aceh, sehingga untuk bangsa seluruhnya. Lôn kira 'oh noe keuh mantong sepatah kata, selamat Hari Raya Idul Fitri. Lebih kurang mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.